Malinaw, Yes. as in, nagkakaragting ang sa imong boses ngunya na pagkahapon. Mainit na pagkahapon sa imo Kuya A, as in sa Baana. gubos na mga paraantabay. Baanang init po mga tugang, ano? Oo, garong nagbabalik mati mo man, partner. Una Parang ko nga ni- nagbabalik baga ang summer. Una ko nga na summer talaga. Yes, oo, Kulang na sa ragit-nit. napagtangad ko sa langit. Wala ba niya ako mga buradol? Pag summer baga, ayaw mga buradol. Pero ngayon wala ba buradol? Oh, anyway, makusog-kusog ang sa tuyang init ngayon na pagkahapon. Sana nasa marhay po kamong kamugtakan. Nasa peace ang sa indong pag-iisip. As in, ano pa ba? Basta day po kamuning maraot na pinag-aagihan ngunya na pagkahapon na ini. Okay na kita dyan. Yes, ano? and maugma naman kami ni Kuya A, di ba? Sabayan pa kang pagdawag digdi sa programa Yes. kada alas 2 hapon, partner. So, maining ta ang kagwapuhan ni Kuya A, okay na. Ika, anuhon Diba? ka talaga. Sabi nga ni, magserving inspirasyon sa gabos, di ba, partner? Bolera ka talaga. Adi, grabe ba ng pagkabulera? Ang pagka, syempre ang pagkabulera ko man anong ay totoo kaipuhan naman. mo? Anong kaipuhan Wala na mo? akong mahagadon sa imo, bawal na magkape si ate dyan. Ay, yan sana. Kaya, Anong di na mga ako bawal? makakaagid sa imo ning kape. Oh, tubig lang, Garo mo tubig. ugma ka Tubig na. sana. O sige. Okay na ako. Dako din akong tubig, partner. Okay na ako. Ano nga, niya nga palang tabawal ang kape sa imo. Yes, bawal na ang kape ta. Syempre, sabi nga ni, pag nasobrahan ka kay kape, partner, Makusog ang nervyos mo. Oo, Minakusog ang nervyos mo. Anong mga bawal sa imo, partner pala? For the information of everybody, ano, sa mga paraantabay niya to, para magsirbing pod kay ni example, sa mga paraantabay niya to na health conscious, sa may mga nagkakamaratean, sa mga gustong marahay. Ano Okay. ang duwang simana kabaga halos, ano? Yes, Oo. iba nang good. Oo, Okay. 2 weeks, for the information of everybody po mga tugang, si Partner Jen, nagkaigwa I-share po, na ni partner, no? nagkaigwa po ning kamatean sa iyang hawak, no? Yes, oo. And for sure, igwa kang nako ang adal duman. Igwa kang adal Correct. na nako sinabi kan mga doktor sa imo. Ano ang mga pinagbawal na sa imo? Bawal ka ng umibig? Oh, bawal na. Di man, partner, kasi ako naman, parang, kita baga kapag gusto ta. Oo. Parang kapag ta talaga. Bahala ka sa buhay mo. Bahala ka sa buhay mo. Oo. Tapos bagang may pagtubod baga kita na, ay, malalampasan man ng ini. Kakaunong ko ini sa agaw, waraan na. Diba? So, okay ta health conscious. Ug mangon yan, tios later. Oo. Mga yan. araw ka to. And parang wala kitang control sa buhay. So, tabangon ayun. yan, tabangon yan, libong later. Libong Mga araw ka Oo, yan. parang na-high blood ka na, Yunan kan diba? pakipista mo. Di man ako nakikifiesta. Actually, nakikifiesta ako pero di ako para kakan. Parang Ano, sana? lang ako. Para lang, kaugmahan lang. Na, iba, siguro kung nagmisis-misis ka sa pistahan, ano? Partners, syempre 2 weeks baga ako nawara. Oo. Sige na nga nita, inistorya mo naman Oo, sana. Istorya ta na. ibubunyag na natin ang lihim Oo. ni partner dyan. Hindi, Bawal na- sa mga bagay na binawal sa imo, sa mga, actually, pag binawal sa sarong tao, sigurado ako na bako lang ika ang nakamati ka ng mga Yeah. namamatean mo. Some of us, igwamang kaya kay mga nagkakamartean, abo sa minsan, so abo sa na magpa-check up, Tama. natatakot magpa-check up. Yes. May tao talaga na abo magpa-check up ta, hey, bis nga dahil kung pag-iisip, maisip lugod nga ako kayan. So, Correct. ano ang primerong binawal? Binawal, oo. Oo. Not kape. Kape. Bawal na talaga. Nata- Ako naman, Bata iyo bagay ka, pag iro mo baga, pagkape na partner, pagkape na, bakape. Actually, Makape kita, hababaan makape. na ang 4 cups Uyugon. of coffee sa Uyugon. kuya sa kada aldaw, partner. Ay ba ka man Oo. minakape ade? Oo. Kasi baga, mga para surat din baga, parang O sa pampamata, bagay, sa parang trabaho, yes. habang So, parang, nagbumuni-muni. Yun ang silibangan mo. Kaya napansin mo, kada mo sa kuya, umakape kita, diba? Mukha kang kape. Ayun. So, Oo. bawal na din ang mga oily foods. Sayang diba? bata, agdaon ta ka magkape taod-taod. Pwede, so pambakal mong kape, tago mo na lang. Diba? Oily foods. Oo, yun, mga oily foods. Kasi kita naman, ako, saro pa, mahilig ako sa sa taba. Diba? Ay, yan Ganun. sana. Ay, bago dyan kita dahil magkakaso
kasundo. Ikaw baka ka man mahilig. Bako ako mahilig sa mataba. Yeah. Sa taba. Gusto mo sa payat lang. Laman. Yan. Mahilig ka naman sa Yeah, sa, sinigang na baboy. Grabe, ang sarap partner, diba? So, Goodbye sinigang. goodbye sinigang. Goodbye and, kape. and goodbye lechon kawali, diba? So Pata, mga dairy goodbye. products pinagbawal sa imo. Even Yes. gatas. Oo, bawal din partner. Ayun. Okay. So, ayan. Data binawal sa imo. Anong findings? Oo, ngani na maisihan ka na. Maisihan kang Oo, gabos maisihan ka talaga. nga boss. Ta kung may marigalo sa imo sa aga, aram na rin na iregalo nindo prutas, di ba? Wow. Mm-mm. Kasi para mapakinabangan ko talaga. Prutas, Yeah. so apple Mhm. na kagat-kagat kang lechon. So lechon ito mo sako. Sa imo Sa kuya, sumansanas. sumansanas. Oo. Pwede. Yun. Bawal din ang stress. Oo. Ayun. So, kita man, stress kita sa work. Dapat- and aram taman na stress kita Dapat gabos, kaya, diba? pag nagtatrabaho baga, dapat may stress reliever ka. Yes. Oo. Ito ang di ito dapat lilingawan. Ano ba sa mga stress reliever ta? Dapat igo kahit ang exercise. Diba? Ako nagbibideo okay ako sa banyo. Iyo, Ah. sa banyo. Ginigibo ko man iyan. Nagbibideo ka Diba? man? Oo. ginigibo Professional ko man singer iyan. ako sa banyo. Anything na Yeah. gusto mo gibuhon mo. Yeah, basta sumapa og masa sa imo. Iyan ang so ano sa imo medyo na-deprive mo sa diri mo sa mga gigibuhon mo sa lawas. Yeah, And then nasobrahan ka sa taba Sa trabaho. sa trabaho. May naghahay duman sa ano. Sa walang pahinga. Oo. Dahil dyan, Kuya Bonch, magdistansya ka sa Iba man ito. Iba man ito. Bawalang taba, diba? So as of now, ano ka clean living ka muna. Yeah, oo. More on oatmeal muna si Ate Jen, mga ganun. So, more on fish muna si Ate Jen. So, actually, dako laon partner ning adjustment kung baga, di ba? Oo. So, kita baga sa laog kang pamilya kapag may adjustment na nangyayari, partner. Oo. So, dako laon din yung pagbabago sa buhay. Pero aram ang good news ka yan. What's the Aside good kan magiging news? healthy ka, Mm-mm. makakatipid ka. Yeah. So ako nang lilibrehon mo ngunyan. Ako Hindi, na siguro mas magiging kuripot ako ngunyan, diba? Kailan ko na bagayan. Oo. Bako lang pwede So, para kay partner Jen. Even sa satuya ng mga kapamilya, kung sa pamilya po nindo, Yeah. igwa ka mong nahihiling na so member kan family, may nahihiling ka mo na mga mahilig sa sobrang taba, sa kape. Yeah. Even ako nga ni minsan naglalampas pa ako sa 4 na cups every day. Eyo. Ah. And then kung may mga kamatean kita, like may makulog sa tuya, ito pag Indianon partner. Oo, We have to talagang consult the doctor pag may talaga. namamatean na po kamo na medyo makulog-kulog na, no? So, And then pabalik-balik, di nawawara. Minsan kaya baga kita, matinios baga ang mga Pilipino, Yeah, di ba? Dahil man yun ito, kaya paros man sa niya, punsada man sa nangyayini. Yeah, arog man kayo ng pagtubod ko, di ba? So may maabot talaga sa punto na dai mo na matitios sa pain, saka ka na lang, di ba? Kasi dahil mo na kaya. Ang marauton ka yan, pag abot kan panahon na dahil mo na kaya matiusapin, ito pala acute na, Oo. di ba? Ayun, so kay puhanan te ito agapan ning marhay. Yes, So, ano? kung maganda ko laon ning pagirumdum sa tuya partner na sa ibong kang Kabisihan mo sa buhay, kabisihan sa sa buhay, trabaho. Oo, or baka may mga aaliwan ka na mga Don't foods. forget, forget na atamano nan sa diri. Oo, yung mangyayari, sabi nga ni priority ang health. Nagparatrabaho ka. Oo. Nagparatrabaho ka, trabaho, workaholic ka, workaholic. So, 24/7 ka nang nagtatrabaho. Yeah. Tangani na makatipon ngaya ako. So, sulawas mo, dahil mo na ataman. So, trinabaho mo, ibabayad mo man sana sa ospital. Yes, tawa ka Diba? yung partner. Oo. So, parang useless lang din. Correct. Dito man siguro masasabi Natuso na ka pa kay dagom na dakulaon. Oo. Na iniksyonan ka pa. So, ayun, dapat po maging healthy kita and pirming mag-inom ng tubig. Opo, patanid po yan sa gabos. Bako lang po yan based on experience po yan ni partner. Abo ko kayan ma-experience Abo mo yan. Kaya dahil na ako makaon kay mataba, gulay sana ako, Oo, yung partner sira, tama. Oo. tubig, Yes. alak dahil ako kaya na alak Di ka na yan. nag-aalak. Dahil ko nag-iyak.
Pero imposible. Ano man sana yan? Occasionally. Yeah. Diba? Pag may Tama okasyon. man. Ano? Yes. Or although may nagbe-birthday kaya partner. Kaya nakikikaon ka talaga. Oo. Ay, may inuman. Oo. Ayun, Sa mga araw ka, disiplina. Disiplina tsaka sa partner, buhay. kung halimbawa sabi mo nga ni partner, grabe ang kabisihan ngayon sa work, piliun man girari na magpahingalo, Opo. partner. Diba? Magpahingalo, mag-ugma, tangani na mararayan sana. No? Yes. Alright. Anyway, yan po, patara-tara para sa satuya ng mga paraantabay sa mga nagpapadaba kansi ng mga mahal sa buhay. Maging mapagmatsyag, mapanuri, at ano pa po kayan, mapagmasid, mapagpakiramdam kung ano man ang mga nagkakamaratean. Dahil tabi, sabi nga ni partner Jen, dahil tabi pag indahon sana, dahil pag baliwalaon ang mga nagkakamaratean. Alright? Anyway, para sa mga paraantabay niya itong ngayon na pagkahapon, ano man po ang sa mga pinagigibong ngayon na pagkahapon ay ibanan po nino kami hanggang alas 3 ning pagkahapon para yan sa programang Usapang Pamilya. So mga paraantabay niya ito na gusto po mag-text or mag-upod, pwede po kamo mag-upod or mag-text sa 0927-398-0955. Padaman sa 0938-891-5475. And good afternoon, good morning, o ano man dyan ang sitwasyon kang panahon, partner, mga nakasiirip na ano. Sa ito yung Facebook Live, ngayon na hapon. Good afternoon kay Alvin Oy. Salamat po. Dapat po, Ma'am Jen, ang iniinom mong kape, best coffee. Ano yun? Jim's Coffee. Oo. So ano ni Sir Henry? Oo. Di Ano pa? mapatiktawan ni Sir Henry? Tagtod, mataw na si BP. BPO, nag-agad na naman BPO. Maritoni Bocaya, hello guys. Day pa nga ni nararahay, nag-agad na natulos. Ay, lingo na bagayan. Sirok Native, ayun. Okay. Masiram da kayo, partner, ang bawal. Ba, kami nagsabi, no? Si Yob, sabi ni Yob, sabi, magkape ka ngayon ate Jen, masiram ngayon ang bawal. At pag nasobrahan, bako na yan masiram. Yes, no? opo. Okay? Sige. Anyway, mga tugang, nakatalaang ilansar kan APSIMO or Office of Civil Defense Regional Office 5 as in United Nations Office for Coordination of Human Affairs and Project Dinggin bilang parte kan pagpapakusog sa disaster preparedness as in mitigation efforts kan probinsya. Ang Project Dinggin sarong pag-aadal na may katuyuhan na mapakarahay ang mga programang nakasentro sa pagpaplano kang komunidad sa panahon kan mga kalamidad. Kasabay po digdian ng pag-aadal sa ligtas na pabahay, seguridad sa pagkain at kabuhayan para mapakusog pa ang kahandaan kan komunidad sa anumang klase nin kalamidad. Parte po kada sabing proyekto ang pagkondusir nin survey na makakatabang sa pagbilog nin mga programa na masimbag sa pangangaipuhan kan mga pamilya sa panahon kan bagyo, baha asin iba pang emerhensiya. Magayong partner from the word dinggin, dangugon, diba? Dangugon. Kumbaga garo ini magiging garo aramon taan mga hinaing kan lambang saro, and then let's do some effort pang mga araw kayan, di ba? Yes, especially manungod sa disaster preparedness and mitigation efforts, partner, ngunyang panahon, typhoon season baga, no? Correct. Mga October, November, December. So, ini talaga si panahon na nagapreparar ang pamilya, ang gobyerno para sa anuman na pwedeng maging epekto kang kalamidad. Kadakol po ng mga kalamidad ang pwedeng umagi sa satuya, no? Malangan ni kasusaro, may naglinog, may makusog na oran, ano? Okay. Pag mauran, dakulo ng mga pwede magyari, may baha, may landslide, may flash flood. Kadakol. So, Yes. kay puhan aram po gibuhon or aram kan kada pamilya ang gigibuhon sa kada best na may mga siring na kalamidad. Okay? Saro pa partner. Ay maray nga ni palanta nagnegatibo, nagnegatibo po ang resulta. Nagnegatibo sa laboratory result ang pigbabantayan po na posibleng kaso kan pinagtutubodang monkeypox digdi po sa probinsya kan Albay. Okay, matatandaan, partner, kang Oktubre 5 kang mai-report ang pinagtutubodan na kaso kang mpox sa Banwaan kang Uwas kung sa intulos ining ipinairarom sa specimen collection matapos ma-admit sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa kaparehong aldaw. Sigun po kay Albay
Provincial Health Office Provincial Epidemiology and Surveillance Unit Coordinator na si John Edmund Dominic Bailon, negatibo sa Mpox virus ang nasabing pasyente sa ibong kan mga pinapahiling na mga sintomas araw kan pagkulog kan payo, pagkulog kan lawas, rashes, deep lesion at siniba pa. Dagdag po ni Bailon na pagkatapos ma-admit binawian man in buhay ang nasabing pasyente dahil sa komplikasyon. Paglilinaw kan opisyal matapos na magluwas ang negatibong resulta kan laboratory test na kumpirmar na bako man Mpox ang dahilan kan pagkagadan kan pasyente. Enot nang nagkaigwa po nin contact tracing ang nasabing opisina katawangan Municipal Health Office kanuwas kung sain na diskubring daiman in travel history ang pasyente alagad 8 close contacts na pamilya kay ni na pinairarom sa hospital isolation. Ayun. Yun so tiga sabi ta kasubago partner na mga pwedeng mambatean araw kay ito mga simptomas. So good news kasi negative. Good ini ang negatibong good news. 'Di ba? Bata baga napabareta na naman ining Mpox na ini. 'Di ba? Napabareta na naman po ining Mpox na ini, and then thanks God ta bako po positive. Yes. No? Pero so ibang mga sintomas, arugan pagulog kan lawas, Kulog kang payo, mga etc. rashes. Saro po ang mga sintomas kang Mpox. If maaraman po nindo kung ano ang itsura kan may Mpox. Ano ini partner? Mailing ining lataw sa kublit. Sa kulit. Garo ini so utos. Garo utos na Garo utos na minaburtog talaga dyan sa laog kan laos. Aramo so garo mga mani. Aram mong mani. Yeah. Mani na. Ari anong color kang mani? So depende. Okay. Basta mani, garo ara mo itong parang utos, tama. Oo. Kaya ang ano baga ang monkeypox. Ano nga ng English kang utos? Anong English kang utos nga ni Kuya Jeng? Measles. Missile? Measles. Bako man. Measles. So, bayoko yun. ito, bayoko. Bayoko. Oo. Ano nga ni? Nahiling mo na ba kayo na? Dahil man lugod, chickenpox, no? So ini mas dakula garo ina sa chicken, monkey bagay ni. Monkeypox. Pero bako pa ni karaw-karaw, ini po nakakaulakit da po ini sa mga close contact. Yeah. No? Medyo okay ini kaysa sa nakaaging nag-viral baga partner na or nag-pandemic na COVID-19 kasi ito airborne ito. Yes. Ini kung dai mo maduutan, makiskisan, ano man ang tsansa. Ariyo ang tsansa na maulakitan ka. Pero kung ang tinukawan niya ngayon, nakiskisan kang kamot niya, nakiskisan man pwede kang ka kamot. maulakitan. Oo. Direct contact or may mga nakaputan na kinaputan mo. Arog po ka ni. Bako man arog kang COVID, naso COVID, mag-uro istorya kitang dodig di, ang saro sa tuya infected or may virus, for sure, ika. Kung maluya-luya ang sa imong immune system, tatamaan ka man kay ni. Ayun, chickenpox sabi ni Alvin. Ining Mpox, bako hindi nakukuasa sa paros, no? Close contact talaga, no? Oo. Unless nagkiskisan ka mo, pwede ka talagang maulakitan. Skin to skin. Skin to skin, di ba? Pero sabi nga ni, maging seryoso kita partner sa mga arog kining mga kamatayan, and yun. Salamat tabi kay Sir Alvin and Madam Seni, sabi ni the chickenpox, no? Mo daw, rilingaw na kita kanima. Chickenpox, Mpox, halos magkakaarano na, no? Magkakapangaran na sana, no? Pero mas nakula ining monkeypox sa chickenpox. So chicken man sana itaw. Sa dayot sa pwede mong bit-bit chicken. So monkey, makadulag ka na. Tagunutan ka.
Oy, good afternoon kay kay Sir Nong Embudo. Oy, Nagandang salamat mo niyan, po, Sir Nong. Thank you very much, Tabi, sa imong pag-antabay. Sir Nong dako ng chicken. Pero bako chicken packs, no? Ano apod kini? Oo. Chicken Lollipop. Chicken lollipop ini. Kay Sir Nong. Okay. Sige. Si Gerald Aranya, okay, thank you so much. O yun, nasaktan ka ba? Nasaktan. Nasaktan ka. Nasaktan ka da. Okay. Okay. Sige. Anyway, salamat sa mga nag-sarabay, nag-taram kan chicken packs, kung ano ang mga nagkarling awanta. Anyway, sa tuyang pagbabalik, partner, para po sa gabos na mga mag-aragom-agom. Mag-agum na naman. Mag-agom na naman. May naramdaman pala ko, partner, kasud mabaga sa topic ta regarding sa mga upsetting phrases, di ba? Na dapat ang likayan, na data dapat tinatarama sa tuyang partner o sa tuyang agom. And pag income program kami naghapot sa kuya, kung para da partner malikayan itong mga tataramon baga, dapat advisable ba na magsilensyo ka na sa napirmi? Yung silent treatment na inaapod. Day man, bako ito, iyan bagang silent treatment na yan, saruan sa mga bagay na napaka-delikado. Very delicate. Bako man delicate. Delikado po iyan kasi daiki marhay na, kumbaga, papahulaan mo na taday ka iimik or day ka nagtataram, Yes. di ba? Minsan, ang ginagayon kayan dyan, itong mga phrases or words na sinabi ta kasuhapon, those are the things or those are the words, phrases na dapat na maiwasan, dai mo maitaram. Tumaram ka na lang kay iba, bako lang ito. Di ba? It doesn't mean na dai ka na sana magtaram. yes. Diba? Magsilensyo ka na. Ay, di ka man masilensyo. Dai ka masilensyo. Magpili ka kay ibang words Yes. na dapat mo o pwede mo Oo. itaram. Iwasan mo lang ito. And then proper communication man girara. That is the best. Oo. Proper communication man girara. It doesn't matter kung nag-iiwal ka mo or dai, but likayan tatabi ito da, no? Oh, especially Kasi- partner kung ang partner mo medyo sensitive baga, Correct. 'di ba? So parang duman ka talaga partner. Duman ka mo pero may mag-iiwal o magkakaiganing day pagkasinabutan kung di itatig pipili ang Correct. tigtataramta. Ngunya naman pag nag-agom ka, ini para ini sa Indo, mga babae. Sa mga kababaihan. Mga kababae. Takasusaro, sa mga kalalakihan naman ang satuya na pinasunod, ay kamura ka, so mga lalaki ang tinaunan ko ning tips kung ano ang mga dapat nilang gibuhon sa indang mga agom Talaga. na Okay. babae. Mhm. Ngunya Yun naman, so mga kababaihan naman, igwa pala ning mga bagay na dapat na ma-practice nindo, maukodan nindo, mga kababaihan. Bako lang dapat pa bebe. Bako lang pala Bako siya na pabibi-bibi. Ang hapot ko sa Indo, Tabi, bago kita magbalik, pag nag-agom, Kuya Jeng, Si Kuya Jing Aputong tataba ka mag-agumpay. bilang sarong lalaki, sa mga may agom or even sa mga daraga na maaraguman sa nakamo sarong aldaw, ang hapot ko, ano ang number one na dapat na maukodan nindo pagka mo nag-agom? Ano ang iba na naman naisipan nila. Ano ang bagay na dapat maukodan po kan babae pag sinda nag-agom na? Nagigibuhon mong habit. Sige daw, Tabi, ang simbag sa satong pagbabalik, o kung kamo po may mga simbag, I-text na. i-text or i-text lang, i-text lang. Baka premyuhan kita ni Kuya E, di ba? Pag Ano nakatungpa. daan bagay na dapat na maukudan partner? Sa iling mo, pag nag-agom ka na, ano ang dapat na maukudan mo pag nag-agom ka na sa iling mo? Secret. Pero nasa isip ko na. Nasa isip mo And na. pero anxiety. Ayun. Ay, hindi ka. Sa mga paraan ta. commercial na kita. Sa mga paraan tabay niya to. Pag nag-agom, ano ang dapat po na maukudan? Okay. Sa satong pagbabalik, oras alas 2:32. An oras hatod sa Indokal. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Newzep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pag pumupunta kami ni nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Ang
Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBNDZGB as in Legazpi Port District Fiesta. Maugmanyamo na ihahatod sa Indo ang Earth Forum and Expo Year 3. May temang Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ang orolay sa Earth na ang gustong sabihon E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Oktubre 17, alas 10 ng aga, opening program. Ang keynote speaker, si Senador Cynthia Villar, Chair Senate Committee on Agriculture and Food, Environment, Natural Resources, and Climate Change. Pag-alauna imagining hapon, Forum 1, ang tema, Sustainable Agriculture and Climate Change. Didiskutiron ang digital farming and AI technology, climate smart technologies, the Go Green Albay Program, orientation on Agri-Fishery Council as in Farmers Cooperative Orientation. Oktubre 18, alas 10 ng aga, Forum 2, may tema na Health Promotion for a Sustainable Future. Hihimay-himayon ang mga minasunod na mga topics manungod sa environmental health, breast cancer awareness as in HIV or AIDS prevention. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 3, ang tema, Sustainable and Innovative Practices in Fisheries and Aquaculture. Ihahatod sa Indo, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Oktubre 19, alas 10 ng aga, Forum 4, may tema na Innovative and Engaged Tourism towards the protection of our common home. Pagkahapon, alauna imedya, Forum 5, ang tema, Here Comes the Sun, Challenges and Opportunities in Solar Energy. Ang topic iyon mga minasunod. How do we harness solar energy potential residential, commercial, and powering our province? Presentation on the latest trends and developments in solar energy technology as in financing solar energy projects. Oktubre 20, aldaw na Domingo, alauna ning hapon. Handog pasasalamat kan DZGB sa ika-66 na anibersaryo. Ang kaugmahan, pupunanin maugmang programa para sa mga seniors as in para sa gabos ng mga taga-suporta kan DZGB. As in an healing session with Father Momoy Burumayo. Ang DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Rex Lagman. Department of Agriculture Regional Office Number 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health Center for Health Development Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. Juliana's Catering. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights and Catering Services. Barriada, Legazpi City. Ayala Malls, Legazpi. Sharmila Printing Press. Concourse Convention Center. LCC Food Garden and Catering Services. Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. On Style Tarpaulin and Sublimation Printing. AVP Catering Services. Imelda Roses Avenue, Legazpi City. And Converge. Maghirilingan kita gabos sa Oktubre 17 hanggang 20 sa Ayala Malls, Legazpi. Earth Forum and Expo Year 3, live sa DZGB, as in Facebook page, DZGB Live App, as in YouTube channel, DZGB. Always number one, always at your service. Usapang Pamilya, kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Okay, balik na po kita sa tuyang pag-urolay-ulay nguya na pagkahapon para daatabi sa mga kababaihan na nag-agum na. Parental guidance is recommended, tabi ngunya na pagkahapon. Okay. Ano, para po ini sa mag-aragom-agom. Kundi pa po kamong agom, mag-TikTok na mo na kamo. Ano muna, takupan na munang tanipan. Mag-TikTok na mo na kamo, ano? Kung ikadaa sarong babae, tapos ika may agom, igwa kada dapat na maukudan. Yes. Si Shara, siging dangog talaga, no? Shara, may mga dapat da ang maukudan pag nag-agom na. Saro da adig di partner, magdangog ka man Sige, oo. magimati ka, tandaan mo ini kimaray. Play
with your husband. Oh, paano yun? Magkawat kadaa, Mhm. kaibanan an sa imong agom. Yun. No? Okay. Don't be too serious always. Daida po kita masyadong seryoso. Dapat na bako ba suday ka na magseryoso? Bako perming dapat seryoso. Mhm. No? Sometimes sa buhay igwaman daan ning kuro-karinyo. Mhm. Sabi digdi, play with your husband. Don't be too serious. Ano ang mga pwedeng kawaton? No? Kung ikakandaraga ka pa, anong pigkakawat mong kandara? Badminton. Mhm. Diba? Mga sports. Oh, sports. Makakatabang sa imo Sports physically. events. Yes. Ah. So, kung ano sa kinahiligan kang partner mo, pwede mo sa partaran partner. Oo. May Okay. nailing mo si si Jeneline Mercado tapos Yes. si Dennis Trillo. Si Pading Dennis Trillo kasi mading Jeneline Nag-crop Mercado. top na baga si Dennis. Nag-crop top diba? nailing mo na baga. Yan, mga influensya talaga mo. Si Dennis Trillo dati, iyan nagmumotor. Mhm. Bisikleta sana ang pinaka pigkakawat kaya pigagamit, bisikleta, and the rest cars, kotse. Yes. Never siya nagmotor. Si Jeneline Mercado ang mahilig magmotor. Mhm. O ngunyan, ang rason ni Dennis Trillo, delikado daan motor. Once, inagda ni mading Jeneline, si Dennis Trillo magmotor. From now on, sabay-sabay na sindang nagra-rides. Iyon. Di ba? Sabay-sabay na sindang nagmumotor. Yan ang garo nagiging stress reliever na kaning mag-agom na ini. Don't be too much serious always. Yes, oo. May mga pagkakataon, may mga bagay sa buhay na dapat nag-uugma ka mo na mag-agom. Dapat nagtatagang ngarak-ngakman, Yes, diba? no? O, pwede ba partner din sa mga jokes or magpaka-funny ka man minsan? Pwede ba yun? Oo. Actually, dyan, mo ito biyo na nag-iirihi da sa kalso ng agom pag nagjo-joke-an sa ro. Kaya nang mag-agom, ano? Bako lang kada pag mailing mo si agom mo, saing kaali. Pero mo siya nating Nag-inom ka na dadagitan. naman, dadagitan mo na naman, no? So, play with your husband, then don't be too serious always. Tama. Put romance and playfulness in your daily schedule. Daily. Oro aldaw. Bako po sana once a month, once a week, but daily tabi digdi, no? Look for ways to laugh together. Maghanap po ning mga bagay na maulok kamong kasabay every day. Sabi mo nga ni baga partner, so mga jokes, say something funny and do something funny. Ayun man Diba? naman. Okay. So, Sa paagi pong iyan mga tugag, napapakusog ang bonding, ang relationship. So imbis na mag-iwal kamong duwa, mag-ulok na sana kamo. Diba? Tama man, oo. Oh. So mga istoryahan nindo partner, pag bako lang pirmi seryoso dapat. May play. mga times man na dapat maugma ka mo or minsan baga maugmahon baga. Minsan baga pag naglalaba kamo together, baloon nindo maglabang mag-agom tapos magtapok-tapukan kamo kang Garo gibo-gibo mo bula. yan partner. Ako tigtapo ko, labahan. Bako subula. Bako subula. Grabe. So magtapok-tapokan kamo kan ano yan, subo. Di ba? Oo. Ay, man. Tagadugdugon mo man ngayon. Oo. Tapos pupunasan mo. Ayun. Araw ko yan. So mga, pakaraw-karaw lang. Di ba? Be funny. Maging funny tabi. Ano? Yes. Especially sa mga kababaihan. Dahil masyadong nasa stress kay mister. Ano? Pag-araw ka yan, halimbawa si mister mo mahiligon sa barkada. Okay. May ligon magpasiring sa mga barkada niya. Duman niya na ako kung aso kaugmahan. Pag pinuunan mo ini misis na ika na so nagpapaulo kay mister, si mister ang nagpapaulo. Di na maduman pirmi sa barkada niya. Maano pa mo may barkada ka na. Yes. Na nasa lawagan harong ago mo na barkada mo pa. Diba? Tama. Kakaraw-karaw mo pa. Bako po kaiwal mo na papalayugunin do sa plato. Diba? Yes. Kung may malayog man dyan, sumasunod uning sabi, may malayog digdi. Ano dyan ang malayog? So, maging dadig ditabi, play with your husband.
no? Kung anong kawat nindo, maging maugma ka mo together. Naman siya mo naman sa na-partner ka sa bago sa magdurudugdugan ka mo, mag-tapok-tapokan ka mo kitubig. Uyugon mo Advisable man ba na magtagasabay man ka mo sa pagkarigos? Ay ba, namuruyahon eh. When was the last time na magkasabay ka mo magkarigos ni Mister? Diba? Mga misis, no? Ang panduwa po na sabi digdi, invite and take a bath with your husband. Ayun. Si Kuya Rams Ogaring karon naiinggito na ini eh. Magkarigos dapo kamo sabay. It does, wala man diding sinabi na sa banyo or sa bumba or kung saan. Basta magkarigos ka mong sabay. No? Invite and take a bath with your husband. Especially tabi pagkabanggi at night. Enjoy the pleasure of bathing together. Showering with your spouse is sweet, intimate, and a great way to get fully comfortable with each other's bodies. Tell him to help you scrub your back as you bath together. Play together in the bathroom pala din. Igwa man akong nahihiling sa bubon. Mag-agom, nag-iilod-iludan baga. Di man baga kaya abot minsan ni Mister ang likod niya. Oo, dawa si Mrs. Di man naabot. Siyempre, sinang daw Ilaw di daw ngaya ang likod ko, Mrs. Ilaw di daw ngaya, Mister, ang likod ko. Saro pala iyan sa mga bagay na must try, must do. No? Kang mga kababaihan. Kababaihan. Yeah. Si Mr. Ang mga kalalakihan kaya, dahil man yan masyadong nagpaparaagda sa mga araw ka na bagay. No? Si babae, si Mrs., iyo na po inang pasunod sa Indo. Pag makarigos na. Kung abo ni Mr. magkarigos, dugdugon mo. Nadumog ka na ngaya. Di sabay na ngaya kitang magkarigos. Yun, ang purpose palan, papailudon sa likod. Di ba? Yes. So, advisable palan po ini mga tugang na magkarigos, sabay, and mag-agom. Okay? Kasabay kang pag-ilod, pwede man baga partner pag taga-massage, di ba? Ining number 3, magayon siya, di ba? Okay. Kaya baga pigapot ko kasubago kon pag nag-agom ka, ano ang dapat na maukudan mo? Dapat pala maukudan ko man magmasahe, di ba? So, tawanan da si Mister ning mga murmasahi sa iyang abaga, sa iyang liog, sa back niya, neck pala, neck sa likod, no? Kung saan man ka mo pwedeng magmasahihan, kung saan mo siya pwedeng masahita. Ang lawas kan lalaki, rugado talaga iyan, partner. Rugado. No, most especially kung ang mga trabaho kan mga Mister Tabi. So, talagang nagagamit ng lawas. Mga makulugan lawas kaya. Yes. No? So, kayo pohan man nila mag-relax. Mag-yunan siguro kung si Mrs. ang kaysa nag-iilot man sa magpamasahe pa yan sa lawas, ika na lang magmasahe. True. Mahalong pa man baga, diba? Mahal yan magpamasahe sa lawas. Sa imo libre tapos, iba pa ang nakakapot kan lawas ni Mister mo. Yes. Ika na sana. Kaya kay puhanan mong makaukod masahe. Correct. Vice versa. Pati si Mister dapat tatao man magmasahe. Tama. Yan. And say I love you to your husband often. Bako minsan puro pirmi. Yes. No? Tell him and show him you love him so much. It is not only women that are moved by what they hear. Nag-iro man dapat partner ang lalaki sa kung ano ang nadadangog ninda. Correct. Totoo. Ang mga kalalakihan, pag-una mo sa nadaing pangmati yan, pag-una mo sa naday lang sa inda, tabako ngani kadaklan ngani kan mga kalalakihan, bako showy. Yes. Nonchalant. Pero pigkikilig ang mga kalalakihan. Pag nakatalikod na siguro si partner, nag-i-smile na siya. I love you ngayon. Tapos nag-iisip na, ano daw nga, pasalubungan ko ngayon si Mrs. ngayon pag uli ngayon lechon. Diba? Yes, oo. Kung ano ang paborito niya, diba? So, armo, ang mga kalalakihan minsan kay puhan man sa natabi ining lana. So, parang pagtaga, romance din. Pagtaga, romansahon na ni Mrs. Bako sulanang bako sulanang. So, tigaprito. Lalanahan mo. Bubula-bulahon mo. Muryahon ming mga lalaki ang tigbubula-bula. Okay. Muryahon mo yan, mga kalalakihan. Bako iyo, Jerome?
Pag sinabi, ngayon, magayunon nga na, mati. Gwapuan ka man Gwapuan niya, ka diba? ngayon mo niya, no? Yes. Pagano na, 500. Pang Pero shopping. matao yan. Yes. Namalisyan po rin ng mga tugang sa mga kababaihan Pag niya medyo ng mga binola-bola. mga parantabi niya itong babae. Bulakon mo si mister mo. Tas diretso mo agadan ki kwarta. Matao. Mga pasunod mo nga yung kuya. Matao. Biktima ako kaiyan. Biktima ako kaiyan. Ano? Bula-bulakon si mister. No? Day porket kung pirang tao na kamo nagibanan, day mo na pagbula-bulakon si mister. No? Okay. Sige. Pag-uli. Okay. Saro palang partner na importante mag-send ka daning mga text messages or sa messenger. Oo. So mga romantic messages. Correct. Bago Anong klaseng halimbawa kang message ngayon, partner, na nare-receive mo? Dakulong bagangon niya na, ay day pa kung na-receive ka iyan. Talaga? Ang receive ko, anong oras ka mauli? Oh. The next day, anong oras ka mauli? The next day, kain ka na. Ay. Pero, ko pala na-experience. may mga, igwamang kay mga arog kayan. May mga arog bang kayan. Okay. No? So, dakulang bagay da po. Ba, nagdadangog si Mrs. kung nag-message sa imo na anong oras ka mauli sa atyan kain, may kasunod na partner. Ipa-delete ko na ining video. Dahil may kasunod nito partner, may kasabay ng I love you. Oh, I love you. Pagka na 500. Diba? Okay. Pag-uli man da atabi mga tugang mga misis ni mister, hali sa trabaho, no? Sabaton mo na aram ito feeling kang maghapon mo siyang inalat. Sabaton mo ki arog kay ito. Okay. Bako na kung sa sabaton mo. Sabaton mo ki Sa sabaton mo ki morusot na pandok. Yes, oo. Grabo na talaga maguli ka na. Oo, tas dadagit-dagitan mo pa tabang gina. Diba? Ano na kaya Late na. dek labang yung nagdram pasalubong. Sabaton mo as if na maghapon mo siyang pighalat. So parang pag abot niya, mamamatayan niya tulos dapat na na-miss mo siya. Yes, diba? daogon mo po so ayam nindo. Totoo. Ayun. Sa mga may ayam sarong, kung mapapansin mo pag nag-uli, sisay ang excited mag-uli ang amo. So ayam. So ayam, Yes. maili mo ang ayam, kiro-kiro na, bubukudon ka pa, babatukon ka pa. Malambing-lambing sa imo. Daogon misis, daogon mo so lambing kang ayam nindo. Ipailing mo na mas excited ka na mag-uli si mister kaysa sa ayam nindo. 'Di ba? Ang ayam baga partner pag uli mo sarong, kido-kido na talagang kido-kido, 'di ba? Oo, masabat sa imo, O, minsan, mahadok mismo sa imo sa bitis, 'di ba? Makaukaw pa yan sa Tama, imo. oo. Daogon mo misis si mister pag naguli ki arong. Daogon mo ang ayam sa excitement na tigpapahiling niya. Di ko sinabi na maging ayam ka man. Na magkiro-kiro ka man. Bago araw ka ito. Sabi di partner ni Javier Bonsa, ako nga ni pagdagit sa kuyang agom, may naluwas ako sa harong. May naduman ako sa Tranggahan. Sige ko sa nang turutaghoy. Yan. Sabayan mo ang dagit kang sa imong agom mo, mahala ba ang simbagan da partner pag-araw kayo? Paturutaghoy na sa baka pa may magsak na missile man dyan sa Indo pag sinabayan mo. Grabe naman. Kuya King Reynaldo, good afternoon. Ayan da tabi Okay, so, pera ka raw, daogo nindo so pigpapahiling na excitement kan ayam. Pag naguli si mister. So dapat mas excited ka kay Dudoy. No? Dahil ko sinabing magkiro-kiro ka man, mangaw-kaw ka man. Diba? Pwede man sabaton mo ning kugos. Kuguson mo, kishag, kamustahon mo siya, apiyapon mo ang likod. Ayuson mo, timplahan mo tulos ki kape, di ba? Kung na late, ni na ngayon, pinagluto ta. Kung masiraman maguli, magsala, dahil pa nga na parang alas 5. excited ka perme, di ba? Oo, mauli na si mister, di ba? Iyo man ang God, kung para duman sa mauli ka maisip ka, ay, dagit na naman si partner, si Mrs. Dagit na, Pagal na nga. Wow! Yeah. So, kaya pala may mga mister na minsan dai nag-uuli partner. Saro yan sa mga rason. Nagger kaya ang partner nila. Nagger si Agong, Yeah. tapos morosot si Agong. Yeah. Abo kang lalaki mga arog kayo. Okay. No? Yes. Minsan so Agong binauli buyong. Tangani na magayon si Mrs. Magsalida. Kaya kung perming medyo morosot. malabo na sumata niya. Kung perming morosot talaga. Pag buyong siya, morosot si Miss, pag hiling niya, nakasmile na. Magtubod ka mo sa lalaki na mas magayon mag-uli kapag ka ang pig-ulian na arong nakaulok, Tama. nakangirit. Mas magian, di ba?
So, araw ka yan, ano? Ayun. Oh, So, may role pala, partner. Correct. Kumbaga, parang may mga dapat gibuhon. Hindi lang pala si misis o ang babae maghalat lang, partner. Kung ano ang effort na pwedeng gibuhon kang lalaki, kundi dapat naghiro man ang babae. Yes, ano? Okay. Okay. So sa mga masunod na aldaw, so iba naman partner, ano ta, data na kayang tapuso din ningon yan. Ito lang sa mga nabanggit ni puunan po nindo duman. Diit pa lang ito apat pa lang garo ito, 5. Yeah. Puunan po nindo diyan. Ay, nako. Pag-arog po kaya ng sa indong treatment kay mister, especially sa pag-uli, pagsabat, pag-smile, no? Pwede na yan. Pwede na yan. Talagang dai po malilate si mister mag-uli. Yes, oo. Parang rekindling the love. Diba? Yes. Pag-araw ka ng namatay ni mister, Oo. syempre, partner, mauli talaga ni Mauli iyan. Okay? Anyway, madama na kita partner, igwa kitang ano ini, may interview kitang alas 3 si BP may interview ngunyan alas 3. So kay Puan na Mag-goodbye on na time kita. na kita, ano? Oo. Okay, so thank you sa mga nakaantabay. Mag-ibahang raray kami ni partner sa Lunes, di ba? Yes. Okay, nakaibata? Ay invitation pala para sa Earth Forum and Expo yes. Year 3 Sa 17 na. sa 17 sa Webes diyan sa Ayala Malls, Legazpi. Okay, sige, nakaibata sa Lado Technical si Chief Tech Ramir Tanay, sa IDs Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po si Kuya A. Si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.